Nyob zoo cov phooj ywg, ntawm no coj peb tuaj mus saib ib lub tsheb nplog toj nyob rau peb lub xav Nas Npoom lub hwm Nam Pus lub teem Diam Npias teb chaws Nyab Laj na. Ntawm no yog ib lub tsheb nplog toj mus rau puag nram hauv ub lawm. Lub tsheb no nws nplog toj deb ntawm no rau nram hauv yog lawv tuaj ntsuag thaj tsam no yog 70 mev, 70 mev deb rau nram hauv thiab ntxhab heev li. Ntawm no yog txoj kev tsheb loj, txoj kev tsheb uas lub tsheb no khiav. Lub tsheb no khiav yog tuaj pem no tuaj tab sis kuv tsis paub tias tuaj txog ntawm no yog ua cas lub tsheb no ho poob rau nram hauv lawm. Nyob rau hnub 22 lossis 23 lub 8 hli no, nyuam qhuav ntog kiag, ntog mus ntawm no rau nram hauv lawm. Cov phooj ywg no yog cov tuaj nrog peb saib ua ke, thiab lub tsheb cia li ya ntawm no, cia li nrog ntawm no rau nram hauv. Nim no lub tsheb tab tom nyob puag nram hauv lub qhov kwj ha uas tob tob heev ntawd. Nyiaj pliag kuv mam coj peb mus, yog tias mus tau nram hauv peb mam mus saib, saib yuav puag tsuaj npaum li cas. Txoj kev tsav tsheb cov phooj ywg, tsis hais tsav tsheb cav tsheb maiv tsheb loj tsheb me los sawv daws yuav tsum tau ua tib zoo tsav tsheb. Ob tug tib neeg uas tsav lub tsheb ntawd lawv kuj tsis raug mob qhov twg ntau thiab, tsuas yog raug me ntsis ko taw ceg ceg tawv xwb. Ces ob tug kuj tsis tau, lub tsheb mas puag ntsoog ntau heev lawm tiam sis ob tug kuj tsis raug mob qhov twg ntau ces kuj yog ib qho kev zoo siab thiab.